No i wszystko pięknie, wszystko super. Oczywiście, że tak. Dobry wieczór, panie i panowie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten przepiękny, niedzielny wieczór. Ja nazywam się Marcin Skruch i dzisiaj sobie pomówimy, co tam ciekawego w świecie filmów, seriali, komiksów, horrorów i kilku innych rzeczy. O tym sobie pogadamy, czyli krótko mówiąc, co tam w chorym łudzie. Witam bardzo serdecznie. Dariusz Tokarczuk, cześć. Witam cię bardzo serdecznie i jak najbardziej. Fajnie, że jesteś. Wiktor Z. Dobry wieczór, Marcin. Po wczorajszym live i dzisiejszym dniu. Jak pamiętacie, panie i panowie, wczoraj oglądaliśmy na Amazonie Wykidajło ten nowy film z Jake'em Gyllenhaalem i Conorem McGregorem. No i właściwie Wiktor był jednym z uczestników. Bardzo dobrze, Wiktorze, dziękuję bardzo. Wczoraj jeszcze nie to, że obejrzałem tamten film, ale jeszcze nagrałem recenzję, właśnie wjechała jakieś godzinę, może półtorej godziny temu, czyli Gdy rodzi się zło, czy jakoś tak. Bartosz, dobry wieczór panie i panowie, witam bardzo serdecznie. Jest i Jurek i wszystko w porządeczku. Dzisiaj równocześnie z twoim live'em ogrywam GTA 5. No i bardzo dobrze, ponieważ ja będę miał dla ciebie informacje odnośnie GTA 6. Także witam wszystkich bardzo serdecznie na wszystkich platformach, na których oglądacie, a także widzów na pionowym YouTubie, na YouTubie shortowym. Bardzo fajnie, że jesteście. Słuchajcie, tematów dzisiaj bardzo dużo oczywiście, bo pomówimy sobie o tym, że możliwe, że mamy nowego Batmana. Tak, takie poważne akcje się dzieją. Pomówimy sobie o tym, że Popeye najprawdopodobniej powstanie kolejny film aktorski o Jamesie Bondzie właśnie. Będzie kilka chwil dłużej się zatrzymamy, bo możliwe, że mamy również Jamesa Bonda. Będzie kilka słów o tym, czemu to jest program, co tam w Hormudzie, bo na przykład chcą zrobić nową, niekończącą się opowieść. Tak, Neverending Story z lat 80., potem była jeszcze druga i trzecia część, o tym będzie. Niestety będzie również cykl PESEL-u nie oszukasz, bo odeszli od nas m.in. Ernest Brill, a także Emmett Walsh. Pomówimy o Sandrze Hüller, bo możliwe, że ona dołączy niedługo do Liama Neesona i wystąpi w komedii o Franku Drebinie. Max, nowa platforma, nowa stara platforma, już w czerwcu w Polsce, kilka słów o niej będzie, jak już mówiłem, skoro o grach, to będzie również o Marvel 1943 Rise of Hydra, nowy film. O horrorach musi być, więc będzie o tym, że powstanie nowa seria, nowy tak zwany reboot, czyli zaczynamy od nowa. Ghoulies, panie i panowie, będzie o Puchatkowersie. Puchatkowers, no niech tak oczywiście będzie, bo rzeczywiście jest to dosyć dziwna nazwa, ale na początek oczywiste oczywistości, czyli to, co trzeba zawsze na początek. Nie tak dawno, panie i panowie, bo wiadomo, że skoro kończy się w ramach cyklu Kultowe Horrory, kończy się jedna seria, zaczynamy drugą, to wtedy śmigacie. Fajny kolczyk, dziękuję bardzo, cześć, pozdrawiam wszystkich tutaj na YouTubie. Skoro kończy się jedna, no to wybieracie drugą i wybieracie i głosujecie. I tak samo było i tym razem. Było 5 propozycji danych właśnie przez was. Także o to chodziło. Jeżeli chodzi o to, jakie podrzuciliście propozycje, panie i panowie, był gatunek, czyli specimen, był cmentarz dla zwierząt, był hostel, była trylogia filmów Roba Zombiego, a także Blob. Te 5 produkcji podrzuciliście i głosowaliście. 200 osób głosowało. Bardzo mnie to cieszy rzeczywiście. I sytuacja, słuchajcie, taka. Na ostatnim miejscu gatunek, więc bardzo mi przykro, Lancel, twój gatunek nie zostanie omówiony. Przedostatnie miejsce to jest Blob. Też nie udało się. Później z 17% była trylogia Roba Zombiego, panie i panowie, nie udało się tym razem i okazuje się, że ponieważ w tym momencie omawiam gabinet figur woskowych, później będą horrory Dario Argento, a później, panie i panowie, okazało się, że będzie Hostel. Omówię wszystkie odcinki z cyklu Hostel, chyba jest z tego co pamiętam 2 albo 3, więc rzeczywiście to będzie omawiane. 37%, patrzcie jak niewiele nad cmentarzem dla zwierząt. Cmentarz 33%, tutaj 37%, także jak najbardziej. Dziękuję bardzo wszystkim oczywiście, którzy głosowali. Jest mi niezmiernie miło z tego powodu, no bo wiadomo, że im więcej osób, tym bardziej różnorodne są gusta i tym więcej ciekawych propozycji. Gros tych horrorów, które tutaj właśnie omawiam w tym cyklu, nie znam i to mnie bardzo cieszy, że wybieracie takie rzeczy, które człowiek może obejrzeć po raz pierwszy, panie i panowie. A skoro już zaczęliśmy, to oczywiście od Amazona zaczniemy. Amazon poleca to cykl, w którym prezentuje wam produkcje, które możecie w miarę przystępnych cenach kupić sobie na Amazonie. Oni mi oczywiście zaproponowali, więc ja proponuję wam. Zaczynamy. Pewnie, że tak. Zaczynamy od filmu, który jest dosyć dobrze znany, niedługo będzie kolejna część. Jak się okazało, to będzie najprawdopodobniej musical. Słuchajcie, panie i panowie. Joker. Proszę bardzo, w tym momencie wrzucam wam na czacie link. Joker, jest to wersja 4K Ultra HD za 59,99, więc można rzeczywiście w dobrej cenie wyhaczyć. Ważne jest, wszystkie te filmy, które wam prezentuję od Amazona, one mają polską ścieżkę językową.
Albo to jest, albo są napisy, albo jest lektor, czasami jest dubbing. W każdym razie każda z tych produkcji ma polską ścieżkę dźwiękową, więc rzeczywiście można sobie spokojnie obejrzeć i no, kupić, co dużo mówi. No, 60 zł to jest, wydaje mi się, bardzo dobra cena. To jest pierwsza propozycja, którą mam dla Was, a druga, taka, którą już rzeczywiście kilka razy tutaj prezentowałem, czyli Wstrząsy. Jest to oczywiście wersja na Blu-rayu, wszystkie 6 części. Wszystkie 6 części, jak widzicie, ja sobie już kupiłem. 132 zł 92 groszy, tylko zostały 3 sztuki, więc możecie się pośpieszyć. I pamiętajcie, to jest tak, że te produkcje są dostępne i dziękuję bardzo. Jak się skończą, no to nie ma i po herbacie. Więc im szybciej, tym lepiej. Bardzo mnie to cieszy, jeżeli sobie będziecie kupowali. Dziękuję bardzo wszystkim tutaj, że dołączali ją do nas, do YouTube'a pionowego. Fajnie, że jesteście. Jak lubicie takie rzeczy, dajcie suba, włączcie dzwonek z opcją wszystko, to sprawi, że może YouTube nie zapomni o Was i będzie Was informował na temat wszystkich materiałów, które publikuję, a jest tego dużo, bo to w środę są kultowe horrory, w piątki nowości, shorty są przecież 3 razy w tygodniu publikowane, więc bardzo dużo tych wszystkich tematów jest, a odcinki na żywo oczywiście co niedzielę o 20 czasu polskiego. Już tutaj patrzę, co piszecie. Szkoda, że się nie udało z trylogią Roba Zombiego następnym razem. Pamiętajcie, to zależy tylko i wyłącznie od Was. To Wy wrzucacie propozycje do kultowych horrorów, to Wy głosujecie. Jeżeli chcecie, żeby Wasz jakiś tam, na przykład Wiktor chciał, żeby trylogia Roba Zombiego udostępnić znajomym, niech oni w tym momencie też wejdą, powiedz im, stary, nie musisz subskrybować kanału, tylko daj łapę w górę przy okazji trylogii Roba Zombiego i to wszystko. I będzie elegancko, będzie świetnie. Witam Cię bardzo serdecznie. Adalet, fajnie, że jesteś. Katarzyna, dobry wieczór. Mój cmentarz prawie się udało. Pamiętajcie, że mnie to cieszy, bo jak mówię, no na przykład Cmentarz dla zwierząt znam dwie wersje, prawda, tą z lat końcówka lat 80., początek 90., gdzie było rzeczywiście w miarę w porządku i ta teraz nowa. No w tym momencie już wiadomo, że jest też druga część, także ale to już tylko i wyłącznie chyba na DVD czy na platformy streamingowe wyszło. Kamil Garfield, Marcinie, mam pytanko, teraz mi się przypomniało, że wygrałem książkę w grudniu w trakcie odcinka charytatywnego, czy jest szansa, że zostały wysłane? Książki zostały wysłane, wszystkie. Lincoln się tym zajmował, muszę go zapytać, bo wiem, że część z Was podała paczkomaty, więc coś tam było do paczkomatu wysłane, a część było na adres. Ja się skontaktuję z Lincolnem, bo też dostałem w tym tygodniu innego maila od kogoś, że powiem tak, mieliśmy problemy z tym, żeby dostać te książki, bo się okazało, że pomylili kuriera czy coś i dopiero tak naprawdę chyba pod koniec stycznia one gdzieś tam doszły, ale Kamil, leave it with me, zostaw to ze mną, jak najbardziej to ogarnę. Nie ma problemu, będziemy sprawdzali, bo książki już powinny być dawno wysłane i dostarczone. Słuchajcie, zaczniemy od komiksów, tym razem o Batmanie, bo możliwe, że mamy nowego Batmana. I teraz krótkie wyjaśnienie. Wiem, że w tym momencie Batmanem jest Robert Pattinson, którego znamy oczywiście z poprzedniej części, teraz kolejny Batman dopiero w 26 wyjdzie, ale ten Batman nie jest w DCU, tak, czy DCEU, no w tej nowym uniwersum Jamesa Gunna. On jest tak samo zresztą jak Joker, on tam gdzieś jest pobocznym i nie ma z tym nic wspólnego, a oni teraz szukają Batmana. Ten Batman, którego teraz chcą wybrać, to będzie kontynuacja Batflecka, czyli Batmana Bena Afflecka, a ten, który jest tam Pattisona, to on sobie tam może być, spokojnie, on nas nie interesuje, to jest inne uniwersum totalnie, tym się nie interesujemy. No i słuchajcie, możliwe, że mamy w końcu kolejnego Batmana, zobaczymy, to jest akurat artykuł CBR, nie udało się z Nolanem, uda się z Muschietim, Jake Gyllenhaal o roli Batmana, panie i panowie. Jakiś czas temu informowaliśmy, że Jake Gyllenhaal starał się o rolę Batmana w trylogii Christophera Nolana. Tyle brakowało, na końcu został on albo Christian Bale, no niestety się nie udało. Przeczytaj Gyllenhaal, DiCaprio jako Riddler, Goyer o pracy nowej dobrze wygląda. Teraz, gdy w DCU trwają prace nad nową odsłoną filmu o Człowieku Nietoperze, temat wraca. Aktor wciąż jest zainteresowany rolą. To mnie zaskakuje, ponieważ Jake Gyllenhaal powiedział, że on nie podpisuje kontraktów wielofilmowych, to znaczy nie ma tak, że między innymi dlatego Mysterio w Marvelu tak zniknął. On powiedział, że może podpisać kontrakt na jeden film i to wszystko, ale nie nagle, że proszę bardzo, wystąpisz w trylogii o Batmanie? Nie, bardzo nie. Chyba że teraz rzeczywiście mu się zmieni. Zobaczymy, jak to będzie, może inaczej do tego Jake Gyllenhaal podchodzi. Widowisko The Brave and the Bold jest pomyślane jako niezależna od produkcji Matta Reevesa z Robertem Pattisonem opowieść o Batmanie. Aktualnie nie wiadomo, komu przypadnie rola Człowieka Nietoperza. W rozmowie ze Screen Rant Jake Gyllenhaal przyznał, że choć onieśmiela go wcielanie się w postać, którą wcześniej grali wielcy aktorzy, z chęcią podjąłbym się tego wyzwania.
No między innymi George Clooney wcielał się w rolę człowieka nietoperza. Oczywiście zagranie Batmana byłoby dla mnie zaszczytem. Takie role to klasyka. The Brave, sekundka, pauza tutaj zwiastunu. The Brave and the Bold nie będzie nowym origin story Mrocznego Rycerza. Ma opowiadać o przygodach Batmana i Robina, skupiając się na relacji Bruce'a Wayne'a z jego synem Damienem. Matką jest Talia Ras Al Ghul. Talia Al Ghul. No, jakoś tak wiecie dokładnie o co chodzi. Stanowisko reżysera piastuje Andy Muschietti i to jest bardzo zła wiadomość, drodzy widzowie. To jest koszmarna wiadomość, ponieważ Andy Muschietti dał nam ostatnio Flasha i ci z was, którzy widzieli Flasha, się zastanawiają, o żeszty, o co tam chodziło, po co nam ten film, my tego nie chcemy. No i jeżeli on tak samo ma potraktować Batmana, jak potraktował Flasha, to ja powiem, wiesz, jak to mówił Najman, ty się rozpędź, idź do lasu, rozpędź się i dokładnie, bo rzeczywiście Flash nie był dobry. Choć według pogłosek w branży wkrótce może się to zmienić. Okej, nie ma problemu. Jak to będzie wyglądało? No zobaczymy, czy Andy Muschietti nakręci tego Batmana. Co myślicie? Pytanie do was, drodzy widzowie. Czy Jake Gyllenhaal nadawałby się na Batmana? Czy on rzeczywiście jest osobą, która byłaby się nadawała? Bo no oczywiście ja go znam już wcześniej i to chociażby z Donnie Darko. Taka wstawka była, że w filmie Wieki Daju on wcielił się w rolę, którą Patrick Swayze grał lata temu, a w filmie Donnie Darko razem wystąpili. I no, był oczywiście Donnie Darko, był Nightcrawler, był oczywiście ten Mysterio w Spider-Manie i wiele innych dziwacznych i cudownych ról. Teraz jest Wieki Daju. Jak wam się podoba Jake Gyllenhaal jako Batman? Czy to jest rzeczywiście osoba, która by się do tego nadawała? Czy to jest osoba, która abstrahując oczywiście od wszelkich tych motywów na zasadzie on nie podpisał kontraktu, czy coś, czy tamto, czy on ogólnie widzicie go jako Batmana? Czy wam by pasował? Napiszcie mi, ja sobie łyknę herbatkę. Człowiek dużo gada, to zasycha w gębie. Tutaj fajny kolczyk. Człowieku, ten kolczyk masz ponad 20 lat. Jak mi go zakładano, to wtedy kolczyki były w modzie, a potem się już moda zmieniła. A teraz ponoć znowu wracają. Więc zobaczymy. Ja was oczywiście będę na bieżąco, jak zawsze, aktualizował i mówił wam, czy coś wiemy na ten temat. Bardzo dużo publikuję na mediach społecznościowych, także możecie tam się wbić, jak macie czas oczywiście i ochotę, ponieważ tak ze 4, czasami 5 razy w ciągu dnia wrzucam jakąś informację na temat tych ciekawostek, a dzieje się ostatnimi czasy rzeczywiście bardzo dużo w świecie chorego łudu, panie i panowie, więc rzeczywiście jest dosyć poważnie. Ale Batman to nie jedyny komiks, o którym chciałem dzisiaj pomówić. Inny komiks, a właściwie bardziej my znamy jako kreskówkę, jako animację, no to Popeye. To Popeye, jak zwał, tak zwał, jak ludzie lubią mówić, tak mówią. No wiadomo, że chodzi o Popeya. Dawać szpinak będzie aktorskie widowisko Popeye, pisze Variety. Była już dawno temu próba jedna. Robert Altman zrobił Popeya z Robinem Williamsem w roli oczywiście tytułowej. No i wyszło różnie. Tutaj Wiktor pisze, ale też Andy dał nam 2 filmy więc to też nie tak, że chłop to beztalenci, po prostu nie ma ręki do superhero, lepiej mu idzie w horrorze. Ja się zgadzam, wiesz, bo no co tu mówić, to była rzeczywiście dobra zarówno jedna, jak i druga produkcja, no ale potem, wiesz, no niby pieniądze były w porządku, ja rozumiem, pamiętam, że on miał tam jaja z tym Ezrą Millerem, że tam rzeczywiście działo się dosyć hardkorowo, no ale cóż poradzić, zobaczymy jak to będzie. To jest akurat artykuł Variety, jak mówiłem, w Hollywood już jak w przyrodzie tak naprawdę nic nie ginie. Jak bumerang powraca, więc pomysł kinowego widowiska, którego bohaterem będzie Popeye. Tym razem jest jednak jeden twist, czyli zwrot akcji. Ja Popeya znam mniej więcej od chyba 5. czy 6. roku życia, z racji tego, że miałem dostęp do właśnie bajek amerykańskich i na VHS-ie je dostałem, więc rzeczywiście było dosyć ciekawie. Szczegóły filmu Popeye nie są na razie znane, wiemy jednak, że będzie to wysokobudżetowe widowisko aktorskie. Za produkcję odpowiadać będzie Chernin Entertainment i King Features. Nad scenariuszem pracuje aktualnie Michael Kaleo, odpowiedzialny między innymi za rodzinę Soprano, więc dosyć zawodowo. Popeye świętuje w tym roku swoje 95. urodziny. Postać marynarza pojawiała się po raz pierwszy w komiksie w 1929 roku. Czyli to oznacza, panie i panowie, że Popeye już niedługo, za kilka dni,
wejdzie do domeny publicznej. Ja cię kręcę, horror o Popeju. To będzie grubo. Bohater, który uwielbia wydawać się w bójki, zyskuje olbrzymią siłę po zjedzeniu szpinaku. W 1980 roku powstała aktorska wersja przygód Popeja w reżyserii Altmana z Robinem Williamsem w roli głównej. Przez całą ubiegłą dekadę trwały przygotowania do realizacji kinowego filmu animowanego. Jego reżyserem miał być twórca Laboratorium Dextera, Genndy Tartakowski. W sieci pojawiły się nawet klipy z tej animacji, ale sam film niestety nie powstał. No to jest oczywiście animacja. Zaraz zobaczymy. Niklan. Siema, nie wiem czemu taki fajny youtuber jak ty ma tak mało subskrypcji i osób oglądających. Niklas, powiem ci tak, to jest temat, który powraca cały czas, naprawdę cały czas powraca ten temat. Ostatnio, jak się okazało, miałem dołek, jeżeli chodzi o zasięgi, a to od czasu naszego ostatniego oscarowego odcinka na żywo, kiedy to przybliżyłem zmiany, które zaszły w Akademii i a właściwie, a czemu nie? Zaraz omówimy Popeja i wam pokażę. Więc ja na tego Popeja oczywiście, że czekam, jak najbardziej, bo ja uwielbiam i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będzie coś fajnego, czy będzie coś sensownego, czy no niestety będzie jak zawsze. A teraz jeszcze troszeczkę wracam do Niklasa. W trakcie tego odcinka na żywo omawiałem, jakie będą zmiany w Akademii i tak dalej, i co się będzie działo. I nagle po tym odcinku już pokazuję wam, ale to musi być na YouTubie pionowym, co się stało. Popatrzcie, tutaj mamy odcinek na żywo z Oscarami, a potem i nagle jest dno, aż do wczoraj, kiedy to opublikowałem, a właściwie tak, do wczoraj, kiedy był opublikowany short i to rzeczywiście coś się urosło. A tutaj jak widzicie, dołek. Czemu? No, powodów jest dużo, ja po prostu nie gryzę się w język i to jest najbardziej, można powiedzieć, największy problem mój, że nie rosę. Także jeżeli chcesz, żeby mu rósł, to weź i udostępnij ten dzisiejszy odcinek na swoich mediach społecznościowych, nieważne czy masz Facebooka, czy masz naszą klasę, czy masz cokolwiek innego, udostępnij, niech coraz więcej osób ogląda, niech coraz więcej osób śledzi, niech coraz więcej osób subskrybuje i tak dalej. Dobra, lecimy dalej, bo rzeczywiście tematów dzisiaj bardzo dużo. Słuchajcie, James Bond tym razem, taki jest właśnie tytuł naszego nowego, widzicie, odcinka. Kilku było, zobaczymy, bo ciekawy jestem, czy o tym w artykule będzie napisane, że było kilku przymierzanych, między innymi był Cillian Murphy, był James Marsden, był między innymi Idris Elba, a także Aaron Taylor Johnson, więc zobaczymy. James Bond znaleziony, aktor znany z Avengers i Bullet Train z ofertą zagrania 007, podaje nam Daily Mail. Zobaczymy. Wielkie poszukiwania nowego Jamesa Bonda zakończone. Brytyjski dziennik The Sun informuje, że producenci, tylko już wam mówię, The Sun brytyjski to jest szmatławiec. To jest taki polski Fakt, Super Express czy Gazeta Wyborcza. To jest po prostu szmatławiec, tak samo jak Daily Mirror. Informuje, że producenci cyklu o przygodach agenta 007 znaleźli nareszcie kandydata na to prestiżowe stanowisko. Oficjalną ofertę zagrania szpiega jej królewskiej mości, no teraz przepraszam bardzo, teraz jest król, teraz przepraszam bardzo, mea culpa, i jego królewskiej mości, otrzymał ponoć Aaron Taylor Johnson. I teraz tylko od aktora zależy, czy przyjmie propozycję wcielenia się w najsłynniejszego agenta w dziejach popkultury. Zdjęcia do 26 odcinku cyklu miałoby się rozpocząć jeszcze w tym roku. Czy 26 to można by polimeryzować, bo tam akurat było kilka, że tak powiem, nieoficjalnych, no ale nieważne. Przyjmujemy, że oficjalne. Informacje o tym, że Taylor Johnson może zostać nowym Bondem, pojawiły się po raz pierwszy na początku 2023 roku. 33-latek spotkał się wówczas z producentką serii Barbarą Broccoli. W tajemnicy zarejestrowano próbne zdjęcia, które rzekomo wypadły znakomicie. Wśród innych faworytów do kultowej roli wymieniano byli zazwyczaj Henry Cavill, czyli znany m.in. z Wiedźmina, Supermana, a także serii filmu o Hellraiserze, Jean Page i James Norton. Mówi się również o takich aktorach jak Tom Hardy. Tom Hardy byłby chyba genialny w tejże roli. Idris Elba, Richard M. Madden, Chiwetel Ejiofor czy Dan Stevens. Jak to zazwyczaj w takich przypadkach bywa, niektóre kandydatury oparte są bardziej na spekulacjach i marzeniach fanów niż faktycznych krokach obsadowych. No okej, w porządku, rzeczywiście, może tak być. A skąd znamy Johnsona? No nie będę wszystkiego oczywiście przytaczał, bo tego jest dosyć dużo, ale
Niedługo ma się pojawić Kraven Łowca, Kraven Myśliwy, no czekamy, to jest film od Marvela. Niedługo będzie również film Nosferatu. W jego filmografii ponadto są filmy John Lennon, Chłopak znikąd, Kick-Ass, Anna Karenina, Godzilla, Avengers Czas Ultrona, tam się wcielił w Quicksilvera, Zwierzęta Nocy, Tenet i Bullet Train. Bullet Train rzeczywiście dosyć fajnym filmem jest, fajnym akcyjniakiem. Taylor Johnson jeszcze do niedawna uważał, że nie będzie już występował w dużych hollywoodzkich produkcjach. Szczerze, myślałem, że skończyłem już z tego rodzaju filmami, przyznał aktor w jednym z wywiadów. Nie możesz angażować się w tego rodzaju serię z podejściem w stylu a jakoś to będzie. Musisz być psychicznie przygotowany na to, co ta seria może ze sobą przynieść. Myślę, że teraz jestem pewny siebie i gotowy, by to zaakceptować. Nie sądzę, że byłem na to gotowy wcześniej. Przepraszam bardzo, ale od razu, skoro tutaj było, że musi być mocny psychicznie, przypomniał mi się, jak miał Tadeusz, nie, Psikuta? Psikuta bez S. Ty musisz mieć mocną psychikę. Zajebiście mocną. Zobaczymy. Nowe czasy, nowy Bond. Producentka Barbara Broccoli twierdzi, że Jamesa Bonda trzeba wymyślić na nowo, na potrzeby kolejnego rozdziału. No trzeba, bo przecież no, to po tym, co było ostatnio z Danielem Craigiem, to co się wydarzyło w filmie, no to musi być rzeczywiście nowy James Bond. Dobra. Jej zdaniem 26. odsłona przygód agenta 007 musi odzwierciedlać zmiany, jakie zaszły w świecie od 2006 roku, kiedy to rolę przyjął Daniel Craig. Producentka zwróciła uwagę na to, że w przestrzeni dekady James Bond był wielokrotnie modernizowany, na przykład dekady. Wkrótce do GoldenEye, gdy wszyscy mówili, zimna wojna się skończyła, mur berliński runął, Bond nie żyje, nie potrzebujemy już Bonda, na świecie zapanował pokój i nie ma już złoli. O rany, ależ oni się mylili, mówiła w wywiadzie, który w sobotę został opublikowany na stronie internetowej magazynu The Guardian. W 2022 roku, sekundka pauza, w 2022 roku w wywiadzie udzielonym The Hollywood Reporter Broccoli odpowiedziała o tym, jak wygląda proces wyboru nowego od twórcy roli Jamesa Bonda. Zawsze siadamy z naszymi scenarzystami i zaczynamy się zastanawiać, czego obawia się świat. Na początek myślimy o tym, kto byłby złolem w Bondzie. Próbujemy skupić się na tym, jak na swego rodzaju nadrzędnej historii i dopiero wtedy chcemy spojrzeć także na życie emocjonalne Jamesa. To, czemu będzie musiał stawić czoła osobiście, z czym się do tej pory nie rozliczył, będzie się więc musiał zmierzyć z dwoma dużymi problemami. Jednym geopolitycznym i drugim osobistym. No, nie będziemy się czarować, panie i panowie, bo że gdyby dzisiaj miały powstawać Jamesy Bondy takie jak były z Seanem Connerym czy z Rogerem Moorem, nie ma szans. Nie ma szans ze względu na to, jak były w filmach o przygodach agenta postrzegane kobiety, jak to wszystko wyglądało. Nie. Umówmy się, tamte filmy w dzisiejszych czasach nie są wcale poprawne politycznie. Tak to rzeczywiście się zdarza. Tak to jest z tymi filmami. No i tak by to wynikało. Ale co na to Aaron Taylor Johnson? Bo on odpowiada oczywiście, to jest akurat teraz artykuł MovieWeb. W tym tygodniu oczywiście wiemy bla bla bla, jaki Bond został wybrany, no to już wszystko wam mówiłem wcześniej, to nie będę tutaj tego przytaczał. Sam aktor został ostatnio zapytany o jego bondowskiej przyszłości, tak opowiedział dziennikarzom. Mogą rozmawiać jedynie o o tych rzeczach, które jestem w stanie pokazać. Tak więc o Kaskaderze, o Nosferatu i Cravenie Łowcy. Nie sądzę, bym potrzebował, żeby ktoś za mnie kreślił mi przyszłość. Czuję, że kiedyś ktoś planuje moją przyszłość, to mnie stać, kurde, na więcej. Czy to jest zaprzeczenie plotkom? Cóż, każdy z fanów musi sobie odpowiedzieć. No ciężko powiedzieć, jak wy myślicie. Aaron Taylor Johnson, 33 lata, więc no nie czarujmy się, skoro Craig pociągnął rolę Bonda od 2006 do 2023 przez 17 lat, no to on spokojnie może przez kolejne 17 lat rolę Bonda piastować, przecież ma 33 lata, to wtedy będzie miał 50, więc zobaczymy, jak to było. Cześć Olgi, tak o Batmanie już mówiliśmy wcześniej, że na ten moment propozycja jest u Jake'a Gyllenhaala, więc zobaczymy co będzie. Jak będą nowe wieści, jeżeli będzie potwierdzone, to dam znać i będziemy na ten temat coś więcej gadać. A Aaron Taylor Johnson rzeczywiście byłby dobry. Ja nie widzę Idrisa Elby, bo widziałem go w kilku filmach i to jest dla mnie facet bez charyzmy.
Naprawdę, on jest świetny w roli drugoplanowej, w roli epizodycznych i tak dalej, ale jako aktor pierwszoplanowy, Mroczna Wieża chyba był taki film i tam był właśnie pierwszoplanowy, no niespecjalny, ale już na przykład w Legionie Samobójców Jamesa Gunna świetnie się wpasował w część ekipy, rzeczywiście tam i Margot Robbie przecież i Sylwek Stalowy w roli rekina, także jestem naprawdę jestem za tym, żeby Taylor Johnson został. Mam nadzieję, że coś z tego wyniknie. Wiktor pisze, spoko, zobaczymy jak w filmie wypadło, no ale spoko wygląda. Wyglądem się nie sugeruj, bo jak sobie przypomnisz przecież Kick-Assa czy Quicksilvera, albo chociażby w Bullet Train też rzeczywiście inaczej wygląda, bo z wąsami i tak dalej, no różnie. Aktorzy mogą się bez problemów przeistaczać, zmieniać i mogą rzeczywiście być bardzo, bardzo różnymi osobami. To rzeczywiście się zdarza. Ja tylko przypomnę, że dzisiaj sobie gadamy co tam w Hormudzie. Jeszcze za chwilę będzie niekończąca się opowieść. Będzie Sandra Hüller, będzie Max, gry wideo i troszeczkę o horrorach. A jeżeli masz ochotę dołączyć i wspierać, w tym momencie dziękuję bardzo, jest już aż 7 wspierających na kanale, jest mi to niezmiernie cieszy. Możesz to zrobić skanując kod, który w tym momencie widać na ekranie u góry, ten tutaj to jest Patronite, ten na dole tutaj, tutaj proszę bardzo, to jest YouTube, ale tu i tu są takie same zasady, takie same możliwości otrzymania oczywiście premii. Dobra, lecimy dalej, bo ojej, to jest wiadomość, która no niekoniecznie jestem zadowolony z niej, panie i panowie. Niekończąca się opowieść. Ojej. Nowa niekończąca się opowieść. Ja pamiętam, kiedy to było? To już było całe wieki temu, jak oglądałem ten film. No i oczywiście piosenka, niesamowita piosenka z Limala, która zapada na pamięć. W każdym razie, panie i panowie, nowa niekończąca się opowieść w drodze na ekran. W planach seria filmów. No tak, bo w tym momencie już nie można zrobić jednego filmu, trzeba zrobić całą serię, a najlepiej całe uniwersum, gdzie będziemy mieć główne filmy, tak, potem jeszcze seriale i tak dalej, i tak dalej. Tak teraz się planuje. No szkoda. Variety akurat napisało taki fajny artykuł. Niekończąca się opowieść to jeden z największych hitów lat 80. Jak podaje Variety, w planach jest seria filmów, w których akcja będzie rozgrywać się w stworzonym przez Michaela Endiego, przepraszam bardzo, uniwersum. No, dużo się nie pomyliłem. W projekt zaangażowany jest Michael Ende Productions i Seesaw Films. Jak podaje Variety, prawami do adaptacji niekończącej się opowieści Michaela Endiego w ciągu ostatnich lat zaangażowanych było szereg studiów i platform streamingowych. Ostatecznie trafiły one do studia Seesaw Films, które pracowało nad takimi produkcjami jak Psie Pazury, Heartstopper czy Kulawe Konie. Obowiązki producentów pełnić będą Ian Cannon i Emil Sherman, którzy połączą siły z Romanem Hockem i Ralphem Gassmanem i z Michael Ende Productions. Ok, to są nazwiska oczywiście, które nam nic nie mówią, albo bardzo, bardzo rzeczywiście niewiele, no ale zobaczymy. Niekończąca się opowieść została opublikowana w 1979 roku. Piękny to był rok, naprawdę 79 rok rządzi. Szybko zyskała status bestsellera, najpierw w RFN, tak, był kiedyś taki kraj, a następnie na całym świecie, gdzie sprzedano miliony kopii. Sekundkę, zapauzuję, bo nie potrzebuję tutaj, żeby coś wyskoczyło. Ta opowieść jest zarazem aktualna, jak i ponadczasowa i naprawdę można ją opowiedzieć w świeży sposób, skomentował Ian. Wyjątkowość tej książki polega na tym, że można wracać do niej na różnych etapach życia i odkrywać nowe znaczenia. Dlatego cudownie się składa, że mamy możliwość wprowadzenia świeżej perspektywy, która pokaże nowe warstwy i znaczenia. Wierzymy, że każde pokolenie zasługuje na własną podróż do fantazji, bo tak się nazywa ta kraina. No, film oryginał, oczywiście z lat 80. reżyseria Wolfgang Petersen, no niesamowita produkcja, były 3, bodajże chyba w drugiej wystąpił świętej pamięci Jonathan Brandis, także ciężko powiedzieć, żeby rzeczywiście, żeby coś tutaj się działo. Były tego 3 części, ja pierwszą część widziałem w telewizji, a trzecią część widziałem w kinie. Tak, taki stary jestem, że widziałem niekończącą się opowieść w kinie. No, zdarza się. Wiadomo, pamiętam Święta bez Kevina na Polsacie. No i jestem, no nie powiem, że jestem zainteresowany, bo nie chcę zobaczyć tego filmu. No wiadomo, że na pewno będzie lepszy pod względem efektów specjalnych, bo pamiętaj, że 84 rok, no tam nie było efektów komputerowych. Wszystko to, co widzieliśmy na ekranie, to było robione ręcznie, tak? Albo animacja poklatkowa, albo miniatury.
albo wymuszona perspektywa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to wszystko był koncept reżysera. Przypominam, Wolfgang Petersen, dobry rzeczywiście zacny reżyser. Między innymi dał nam Das Boot albo Na linii ognia z Clintem Eastwoodem, René Russo i Johnem Malkowiczem. No ale tutaj widzę, że Dariusz Tokarczuk pisze, był serial aktorski i animowany, oba były... No widzisz, na szczęście ja nie widziałem. Bartosz, a co z żeńską wersją Bonda, pisze Bartosz. No widocznie Barbara Broccoli sprawdziła, popatrzyła i okazało się, że no jednak ten pomysł nie zadziałał, nie zażarło, więc tego niestety nie będzie i na razie celują w panów. Wszystkie stare filmy odnawiają, szkoda tylko, że większość tych nowych wersji słabo wychodzi. No tak to niestety jest, wiesz, że ciężko powiedzieć, no mamy teraz Wieki Daiwo, który według mnie wyszedł nie lepiej niż oryginał, ale wyszedł dobrze, wyszedł zacnie, nie ma ten kabaret nonówka, nie ma ryfy na parafii. Jest w porządku, można go obejrzeć i jest to rzeczywiście w porządku kino, ale większość z tych produkcji no jest, co tu dużo mówić, słaba. Nie nadaje się do oglądania. Cześć Marcin, witam Cię bardzo serdecznie. Marcin. I wrzucają te nowe rzeczy, wiesz, wyjmą coś, wrzucą do tego swoją poprawność polityczną, bo ma być tak, no i potem się okazuje, że to, co działało kiedyś super, teraz nie, no. Rewelacyjny przykład Kevin Sam w domu, wiesz, mieliśmy 2 części z Macaulayem Culkinem. Niklas, 3 zł. Sekundkę. Czy opowiesz coś o horrorach później? Tak, Niklas będzie za chwilę o horrorach. Mam przygotowane artykuły na temat Ghoulies, na temat rebootu Ghoulies, a także będziemy mówić o Puchatko w wersie, ale to jeszcze za chwilę do tego dojdziemy. Dziękuję bardzo za donata. I wracając do Kevina, dostaliśmy 1 i 2, do której się przyzwyczailiśmy, wiadomo, nie ma świąt bez Kevina i jest super. No i jest coś pięknego w tym względzie. A potem dostaliśmy rok temu, 2 lata temu Maxa bodajże samego w domu i tego się już nie dało oglądać. To już po prostu było nudne, bo to już była 5. część, tam naprawdę tylko Buzz powrócił z oryginalnej wersji i to jest słabe. I ja się obawiam, że tak samo będzie i tym razem, że nie dostaniemy rzeczywiście dobrej produkcji, tylko po prostu nastawione jest w tym momencie, o proszę bardzo, nie sprzeda się w kinach, nie ma problemu, zawsze jest Max, jest Netflix, jest Disney, jest Amazon, Paramount Plus, Sky Showtime, TVP.pl i tak dalej, i tak dalej. Tych platform streamingowych jest od zatrzęsienia. Dzisiaj na przykład omawiałem ten horror, Gdy rodzi się zło i on miał premierę w piątek w Polsce, a on już chyba od września jest dostępny na amerykańskiej platformie streamingowej Shudder. Więc rzeczywiście tego jest całe mnóstwo i oni już mogą sobie powiedzmy wybrać, że o proszę bardzo, albo podpisujemy takim gigantem jak Netflixem i mamy załatwione wszystkie kraje, albo wrzucimy na Shuddera do Ameryki, w Polsce no to będzie, na przykład wrzucimy do Playera, na Słowację wrzucimy to, na Węgry i tak dalej, i tak dalej. I mnie to naprawdę wkurza, że rzeczywiście tak chcą. Wszystkie części Kevina od 3 do 5 są słabe. No widzisz, zgadzam się. Ja 3 widziałem, 3 to z Aleksie, widziałem w kinie też. Widziałem 2 Kevina i 3 widziałem w kinie, więc krótko mówiąc było słabiutko. Ja czekam na nowego Kruka, bo oryginał to klasyka, pisze Marcin Lisiewski. No tak, ale widzisz, jak podobał Wam się ten zwiastun, bo to jest kolejna produkcja, którą dostajemy na nowo, prawda, tak zwany reboot. Jak się podobał Wam ten zwiastun Kruka? Bo według mnie Kruk powinien być mroczny, powinien być rzeczywiście brudny, taki powiedzmy, a ten tutaj, jak zobaczyliśmy, to on wygląda jak jakiś super bohater, który rozwala wszystkich i leci dosyć hardkorowo. No jestem ciekaw, co to się będzie działo. Mam nadzieję, że w porządku. W ogóle Kruk to jest jedna z produkcji, którą kilka razy wrzucaliście pod głosowanie właśnie w cyklu kultowe horrory, ale nigdy się nie udało. Nigdy nie udało się, chyba nawet nie był wrzucony do 5, ażeby go w ogóle wrzucić pod głosowanie. Więc jest dosyć ciekawe. Słuchajcie, niestety przychodzi taki czas, że trzeba powiedzieć krótko, PESEL-u nie oszukasz. I teraz mamy 2 postacie ze świata kultury, o którym chciałem powiedzieć. Po pierwsze, nie żyje Ernest Brill, prozaik, poeta, scenarzysta, krytyk filmowy, miał 89 lat. Na pewno ważne jest tutaj kilka osób, które studiują filmoznawstwo, lub które się zajmują filmami, tak samo chociażby jak ja. W wieku 89 lat zmarł Ernest Brill, prozaik, poeta, autor tekstów, piosenkarz, dramatopisarz, dziennikarz, krytyk filmowy, dyplomata. Był związany z czasopismami Współczesność, Teatrem Telewizji i Polskim Instytutem Sztuki Filmowej PISF. Smutną informację przekazało Stowarzyszenie imienia Jana Nowaka Jeziorańskiego. Pani, kim był? Krótka oczywiście notka. Kształci się na Wydziale Filologii Polskiej Uniwersytetu Warszawskiego.
Dołączył do redakcji w 59 dołączył do redakcji Współczesności, w latach 63-67 pracował w teatrze, telewizji, więc rzeczywiście zacna osoba. Ernest Bryl mogliśmy usłyszeć w piosenkach szeregu popularnych wykonawców, m.in. 2+1, nie znam go, Kula Skaldowie, Myslowic, proszę bardzo, Marka Grechuty, Krystyny Prońko, Anny Jantar, Marii Rodowicz, Urszuli Sipińskiej i Katarzyny Gerner. Panowie, mnóstwo super zacnych. A z jakich filmów i seriali znamy Bryla? Już wam mówię. Był też związany z filmem i telewizją. Napisał dialogi do krótkometrażówek Jana Zierniaka. Sprawował opiekę literacką nad serialami Złotopolscy i Gorący Temat. Był współautorem scenariusza m.in. Zapamiętaj imię swoje Siergieja Kołowa, Przeklęte oko proroka Pawła Komorowskiego. To druga część filmu Oko proroka, który był kręcony m.in. w Tarnowie. Pozdrawiam wszystkich z Tarnowa. Czy animacji Gwiazda, nad którą pracował wraz z Witoldem Gierszym. Na ekranie mogliśmy go zobaczyć w dokumentach Ernest Bryl, opowiem wam o Marku, czy Bossak, Kronika Wypadków, a także jednym odcinku serialu Tulipan. To bardzo smutna sprawa, panie i panowie. Zacne osoby od nas odchodzą. 89 lat, rzeczywiście piękny wiek i pewnie byśmy sobie życzyli, żeby dożyć takiego wieku, ale niewiele młodszy był Emmett Walsh, aktor znany z filmów Blade Runner, a także Śmiertelnie proste, podaje nam Hollywood Reporter. Miał 88 lat. A z jakich filmów możecie go kojarzyć, panie i panowie? I już wam o tutaj mówię. Na dużym ekranie debiutował jako statysta w filmie Nocny Cowboy, potem miał szczęście do castingów. Udało mu się zagrać w takich filmach jak Serpico, Gracz, By nie pełzać na kolanach, Zwyczajni ludzie i Czerwoni, więc rzeczywiście dosyć zawodowo. Fani kina dobrze znają też Walsha z filmu Łowca androidów Ridleya Scotta. Wcielił się w nim w typową dla siebie rolę twardego kapitana policji, który zmusza głównego bohatera do powrotu do swojego zawodu. Mimo udziału w grubo ponad 200 filmach i serialach, Walsh przyznał w wywiadzie dla Hollywood Reporter, że Łowca androidów pozostaje filmem, którym najczęściej jest pytany przez dziennikarzy i fanów. No panowie, bardzo przykro, wasze zdrowie. Co prawda herbatka, ale zawsze. No niestety, takie znakomitości również od nas odchodzą. Już patrzę, co tutaj piszecie. Domin, cześć, witam cię bardzo serdecznie, fajnie, że do nas dołączyłeś. Zaraz będziemy mówić o Sandrze Hüller, która możliwe, że dołączy do Liama Neesona i wystąpią w filmie o przygodach Franka Drebina. Widzicie, jak celowo tutaj już staram się nie używać pewnych określeń. W zeszłym tygodniu, czy tam 2 tygodnie temu robiłem odcinek właśnie o tym, że Liam Neeson ma zagrać Franka Drebina i wpisałem w tytule odcinka nazwę tego filmu. Nieubrana broń, prawda? No i okazało się, że YouTube nie mógł zatwierdzić, więc zobaczymy. Miałeś kiedyś plan na swój własny film, na przykład horror? Oczywiście, Niklas, takowy film nakręciłem jakiś czas temu, nosi tytuł Dzieciak, możesz go znaleźć na YouTubie. Szukaj kanału Majawik Media, tak się nazywa. Tam można znaleźć, ma chyba 15 czy 16 minut, ale to jest jeden z 20 czy 30 filmów, jakie do tej pory poczyniłem. Kiedyś miałem okazję spotkać się z Brylem, porozmawialiśmy chwilę, bardzo sympatyczny pan, taki trochę przedwojenny inteligent, pisze Jurek. No tak to rzeczywiście się zdarza, że te osoby, które no już mają pewien bagaż na karku, bardzo przyjemnie się z nimi rozmawia. Witam cię, Kasia, bardzo serdecznie. Kasia jest akurat na Instagramie. Każdy chciałby dożyć 85 lat. Mój dziadek zmarł tego roku, miał 78 lat. No, kondolencje moje kondolencje. A teraz, panie i panowie, pomówimy o Sandrze Hüller u boku Liama Neesona, panie i panowie. Nie zgadniecie, w jakim filmie ma zagrać Sandra Hüller. To kontynuacja słynnej komediowej serii, podaje nam World of Real. Najpierw Anatomia upadku, potem Strefa interesów, pora na nieubraną broń. Według najnowszej plotki nominowana do Oscara, Złotego Globu i 2 nagród BAFTA, Sandra jest gotowa wkroczyć do Hollywood. Czy niemiecka gwiazda zagra u boku Liama Neesona w nowej odsłonie słynnej komediowej serii? No, to może być hardkorowe. Sekundkę pauza, żeby to nie wskoczyły prawa autorskie. Hollywoodzki spec od przecieków Daniel Richman, rzeczywiście facet, ostatnio bardzo go zacząłem obserwować na Twitterze, w LX-ie, po prostu mnóstwo tego wrzuca. Donosi, że Sandra Hüller negocjuje występ w tymże filmie. Kontynuacji komediowej serii, której gwiazdą był Leslie Nielsen. W nowej wersji zastąpi go Liam Neeson, który wcieli się w postać syna porucznika Franka Drebina. Aha, czyli będzie syn porucznika. Czyli coś, co takiego podobno zrobili przy okazji
Różowej Pantery, potem był syn Różowej Pantery. Hiller ma rzekomo zagrać ukochaną Franka Drebina juniora. W oryginalnych filmach ekranową partnerką Nielsena była oczywiście Priscilla Presley. Hiller najbardziej znana jest z takich ról jak w filmach Tony Erdmann, Anatomia upadku, Strefa interesów. Najbliższy hollywoodzkiemu kinu tytuł w jej filmografii to zrealizowany dla platformy Netflix szpiegowski thriller Monachium w obliczu wojny. A co wiem o serii? Oczywiście nie będę wam w tym momencie nic mówił, no bo tutaj nic ciekawego więcej nie. Czy wam się podobałaby Sandra Hiller w roli, którą zagrała Priscilla Presley? Ja jestem ciekaw, co wy na ten temat myślicie, no bo to może być rzeczywiście zaskakujące, może być rzeczywiście zabawne. No, Priscilla Presley, jej rola nie była jakaś super rozbudowana, tak? Ona tam po prostu tylko i wyłącznie była po to, żeby być, żeby się pojawić i wszystko, i była dodatkowym elementem komediowym. A czy Hiller mogła być zabawna? No może tak, rzeczywiście. Aktorka z niej na pewno dobra jest, to trzeba przyznać, że świetnie, bo w Anatomii upadku spisała się jak nie wiadomo co, więc no zobaczymy. Patrzymy tutaj, co piszecie. Jurek, osobiście nie mam nic przeciwko Liamowi, ale tworzenie kolejnych części nieubranej broni według mnie nie ma sensu. Seria ma typowy klimat lat 80., a i aktorów będzie ciężko zastąpić, ale cóż, damy szansę. No widzisz, no. To, co dopiero mówiliśmy wcześniej. Tak jak dopiero co było pytanie tutaj, dlaczego tak jest mało subów i wyświetleń, dlaczego odcinek nosi tytuł Co nam w Hormudzie? Po prostu dlatego, bo dostajemy teraz chyba ostatnie pół godziny, gadamy o nowych wersjach, o rebootach, o sequela, prequela, requela, aż po prostu się tego nie da opowiedzieć. No zobaczymy, jestem bardzo zainteresowani. A teraz sobie łyknę oczywiście herbatki. Panie i panowie, jeżeli tutaj wam wrzucam w tym momencie media społecznościowe, możecie wejść, wszędzie szukajcie Marcinowych recenzji, albo Marcina, nie, chyba wszędzie jest Marcinowe recenzje. No, tam możecie śmigać. Jeżeli myślicie, że ja dużo publikuję na YouTubie, to dopiero sprawdźcie, co tam się dzieje. Tam jest bardzo dużo tych rzeczy. Mam oczywiście swojego Discorda również, więc to jest też ważna rzecz, ale panie i panowie, to nie wszystko, bo czy są tu jacyś posiadacze HBO Max? HBO Max, panie i panowie, już niedługo, bo w czerwcu nie będzie HBO Max, będzie Max. Już widziałem jeden z artykułów, było napisane koniec HBO Max, co to będzie, co to będzie? Oczywiście w artykule, tak, koniec HBO Max, będzie teraz Max. No, rzeczywiście wielka niewiadoma. Max już w czerwcu w Polsce. Co znajdziemy w ofercie nowej platformy streamingowej? Już wam mówię, już w czerwcu tego roku w Polsce zadebiutuje platforma streamingowa Max. Na jej ofertę programową będą składać się seriale, filmy pokazywane wkrótce po premierach kinowych, produkcje dokumentalne oraz kultowe programy telewizyjne i międzynarodowe wydarzenia sportowe. Max zapewni subskrybentom ponad dwukrotnie większą bibliotekę treści w porównaniu z HBO Max. Użytkownicy dostaną też dostęp do najpopularniejszych kanałów telewizyjnych w różnych kategoriach tematycznych, w tym do kluczowych lokalnych i globalnych stacji newsowych TVN24, a także CNN. I zobaczymy, co będzie w ofercie. Proszę bardzo. Na platformie Max już 17 czerwca zadebiutuje długo oczekiwany drugi sezon serialu Ród Smoka. Subskrybenci Max zyskują dostęp do najwyższej jakości rozrywki, filmów takich jak Barbie, Aquaman, Zaginione Królestwo czy Wonka, a także oryginalnych produkcji Detektyw Kraina Nocy, Reżim, Sympatyk i innych rzeczy. W przyszłości na platformach pojawią się długo wyczekiwane seriale Max Original, takie jak drugi sezon Odwilży, Pingwin oraz filmu Duna, część druga. Max to także miejsce dla wielbicieli fascynujących i często kontrowersyjnych produkcji dokumentalnych. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Na platformie będzie można zobaczyć każdy największy, no oczywiście, że tak, bla, bla, bla. Słuchajcie, pakiety, to mnie interesuje. Mam nadzieję, że też jest coś na temat tego, jaka będzie jakość, to znaczy, czy to jest Full HD, czy to jest 4K i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, pierwszy pakiet, czyli podstawowy, cechuje go bardziej przystępna cena, a więc większa dostępność najwyższej jakości treści przy ograniczonej liczbie reklam. Taka usługa znana jest już polskim użytkownikom Playera. Wiadomo, Player właścicielem jest Warner Brothers, bo to jest TVN, który jest lokalnym pionierem w zastosowaniu rozwiązań łączących tańsze subskrypcje z limitowaną liczbą wyświetlanych reklam. Oglądanie seriali i filmów i programów na dwóch obsługiwanych urządzeniach, jednocześnie jakość Full HD. Ok, czyli wiemy. Pakiet standard. Oglądanie seriali, filmów i programów na dwóch obsługiwanych urządzeniach jednocześnie, jakość Full HD. Bartosz. 7 zł. Bym obejrzał sobie nowego, dobrze zrobionego Fridiego.
Bartosz, nie dręcz mnie, człowieku, nie dręcz mnie, nie ty jeden, stary, naprawdę nie ty jeden. Ja teraz nie widzisz, ale tutaj jest taki Freddy, powiem ci, taki metr na półtorej, taki wielki obraz, po prostu rewelacja. Czekam na tego Freddy'ego z utęsknieniem, bo ja ostatniego Freddy'ego, którego traktuję poważnie, to był ten z 90 chyba 4 roku, czyli Nowy Koszmar Wesa Cravena, bo to, co było później z tym Krugerem o spalonej pizzy zamiast twarzy, to tego nie bierzemy pod uwagę, to nie było rzeczywiście dobra rzecz. Naprawdę byłoby coś pięknego, jakby w końcu no Warner Brothers znowuż, bo właścicielami praw jest oczywiście New Line Cinema, ale New Line Cinema zostało kupione kilka lat temu przez Warner Brothers, więc zobaczymy w tym całym badziewiu, które nam wrzucają, skoro teraz będzie za chwilę o kolejnym tak zwanym reboocie, może rzeczywiście w końcu powiedzą, dobra, skoro był już nowe Halloween, 3 części, nie było co prawda nowego Piątku 13, ale coś tam się dzieje, bo w tym momencie prawa się wyjaśniły, jeżeli chodzi o Shona Cunningana. Może rzeczywiście stwierdzą, ok, no to robimy nowego Krugera. Bardzo bym chciał, Bartosz, tego i sobie i tobie życzę. Dziękuję bardzo za donate'a. Żółwik, piąteczka, bardzo mnie to cieszy. Lecimy dalej z Maxem. Pakiet standard. Oryginalne oglądanie filmów i seriali w 2 obsługiwanych urządzeniach jednocześnie, jakość Full HD, możliwość pobrania do 30 tytułów, do oglądania je offline. Dostęp do najwyższej jakości biblioteki. Ok, czyli można spokojnie wtedy, czyli w tym pakiecie podstawowym nie można pobierać offline na komórkę czy tam na tablet, a tutaj już będzie można. Zobaczymy. Pakiet premium. Najlepsze doświadczenie, oglądanie seriali i tak dalej, oglądanie seriali i filmów i programów na 4 obsługiwanych urządzeniach jednocześnie, jakość Full HD lub 4K, dźwięk Dolby Atmos przy wybranych tytułach, możliwość pobrania do 100 dostępnych tytułów, aby oglądać je offline, dostęp do najwyższej jakości. Ok, no wkurza mnie, nie, irytuje mnie, że tak samo zrobią jak z Netflixem, że jakość obrazu zależy od wysokości twojego abonamentu. Kupując Disneya, masz od razu na dzień dobry 4K, jeżeli to jest dostępne, a tutaj wiadomo, że Full HD, no okej, w porządku. Pakiet dodatkowy, kanały TV i sport. Dostęp do bogatej biblioteki kanałów na żywo, m.in. stacji informacyjnych, TVN24, CNN, rozrywkowych, TVN i tak dalej, Cartoon Network, Eurosport oraz relacje z najważniejszych wydarzeń sportowych, w tym tenisowych wielkich szlemów, Pucharu Świata, w skokach narciarskich, Speedway, Grand Prix, kolarskich wielkich turów, wyścigu 24 Le Mans i wielu innych. Dostępny jest także dodatek do bazowego pakietu. Oglądanie telewizji i relacji sportowych na 2 obsługiwanych urządzeniach jednocześnie w ramach możliwości pakietu bazowego. Okej, no niestety nie dostaliśmy cen, ale powiem w ten sposób, nie oczekujcie dużo większych zmian względem tego, co teraz można zapłacić za Netflixa, Disneya czy za HBO Max, bo to pewnie rzeczywiście nie będzie możliwości, może na początku jakaś tam promocja. Ciekaw jestem, jak to będzie z obecnymi subskrybentami, albo na przykład też osoby mają tak, że mają wykupiony powiedzmy Polsat i od razu mają wykupione HBO. Ciekawe jak to będzie rozwiązane. Zaraz popatrzę na wasze pytanie, bo to się działo. Patrzę. Marcinie, oglądałeś, czy masz zamiar oglądać serial Reżim? Bardzo fajny serial Political Fiction. Nie oglądałem, Jurku. W tym momencie nadrobiłem wszystkie odcinki X-Men 97. Obejrzałem już jeden odcinek Parszywej Zgrai, Gwiezdnych Wojen i siadam jeszcze do Szoguna, także nie mam. Chuckiego jeszcze muszę dokończyć 2. sezon, bo 3. sezon Chuckiego już w kwietniu. Ja mam HBO dostępny przez Polsat, nawet pytałem w Polsacie, czy Max będzie dalej dostępny, to nic nie wiedzą, no widzisz. Ja oczywiście, jak zawsze, jak to miało miejsce przy okazji innych platform, które wchodziły do Polski, utworzę odcinek na kilka pewnie dni przed tym, powiem wam, jak ten Max się je, jakie są ceny, wymogi i tak dalej, jak to się je. Gdzie to było? Tutaj. Dobra. Chciałbym nowego Krugera i Jasona. No, nie ty jeden rzeczywiście, nawet dzisiaj z córką rozmawialiśmy o Piątku 13. Ostatni chyba Jason to jest 2010, tak? Tam, że tak powiem, nowa wersja. Masz jakieś filmy, które byś cały czas oglądał? Mnóstwo. Niklas, mnóstwo mam takich filmów. Powiedzmy Koszmar z ulicy Wiązów pierwszy, kiedyś tak oglądałem, ale potem już mi przeszło, ale na przykład Dzień Świstaka bardzo, bardzo lubię oglądać. Wykidajło pierwszy, również to jest jeden z moich ulubionych filmów. Zielona Mila, Skazani na Shawshank, jest kilka takich produkcji, panie i panowie. Słuchajcie, pogramy trochę.
O GTA 6 będzie za chwilę, tak jak tutaj mówiłem Wiktorowi wcześniej. Najpierw zaczniemy od Marvel 1943 Rise of Hydra. To nowa gra twórczyni Uncharted. Podaje nam Twitter. Akurat to jest artykuł wzięty z Twittera. Zupełnie niespodziewane, sekundkę muszę zapauzować zwiastun, zupełnie niespodziewanie podczas trwającego panelu Unreal Showcase Studio Skydance New Media, na czele którego stoi uznana Amy Hennig, zaprezentowano pierwszą zapowiedź swojej nadchodzącej gry Kapitan Ameryka i Czarna Pantera. Witam Cię, Kuba, bardzo serdecznie, cześć, fajnie, że jesteś. Osadzona w ogarniętej wojną Europie, gra Marvel 1943 Rise of Hydra umożliwi nam wcielenie się w 4 bohaterów. Młodego Kapitana Amerykę, dziadka T'Challi, czyli Azuriego w kostiumie Pantery, Gabriela Jonesa, amerykańskiego żołnierza będącego częścią jednostki Howling Commandos oraz Nanali, szpiega z Wakandy w okupowanym Paryżu. Zaprezentowano pierwszy zwiastun, nie tylko okazuje głównych bohaterów i scenerię gry, ale przede wszystkim prezentuje możliwości graficzne silnika Unreal Engine 5.4. Jak zwrócił uwagę, dobrze, nie będę się rozkminiał na temat szczegółów, no wygląda ciekawie, wygląda interesująco. Ja akurat lubię sobie fajne gry pograć, rzadko to czynię, dobrze o tym oczywiście wiecie, bo rzadko, no ale rzeczywiście miałem nadzieję, że może mi się uda przynajmniej w tą grę pograć, a może córka będzie zainteresowana i powie, tata dawaj, kupujemy na PS-kę. Chociaż ostatnimi czasy Maja dużo więcej czasu spędza na Steamie, na komputerze niż na PC. No zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Mam HBO Max i liczę, że po prostu mi się zaktualizuje samo czy nie. Wydaje mi się, że tak powinno być, wiesz. Co najwyżej może będzie jakiś tam odnośnik typu kliknij w ten, żeby przyjąć nowe warunki, wiesz, że już teraz nie będziesz płacił za HBO Max, tylko za Max, wiesz, coś w ten deseń. I ja tam mam w przypadku Wabank 1.2 mógłbym w kółko oglądać, pisze Jurek. No każdy ma swoje filmy, wiesz, które lubi. U mnie się to zmienia względem do czasu, względem wieku, wiesz, no kiedyś nagminnie na przykład oglądałem filmy Kevina Smitha, głównie te komediowe, bo jego powiedzmy straszaki no niekoniecznie robią na mnie aż takie wrażenie, jakby sobie pewnie Kevin Smith zażyczył, jakby sobie powiedział, o proszę bardzo, to jest fajne, to tak niech będzie, ale rzeczywiście tak miałem, że oglądałem mnóstwo filmów Kevina Smitha, no, potem się zmieniło, wiesz, czasami mam tak, że mam nastrój i mogę sobie w kółko na przykład oglądać taki film, o którym często Wam mówię, jest to film z 1900 bodajże chyba 6 roku, Człowiek z kamerą, Dzigi Wiertowa, jest to bardzo film abstrakcyjny, ale po prostu ciekawie zrobiony i czasami rzeczywiście lubię sobie takie rzeczy włączyć, a czasami wręcz przeciwnie, powiem ok, w porządku, dziękuję bardzo, dzisiaj mam ochotę obejrzeć koncert Majki Jeżowskiej z Poland Rocka i odpalam sobie, jak tam Majka w rytmy rockowo-metalowej wersji A ja wolę moją mamę, rzuca grzywą i jest rzeczywiście dobrze. Więc tak naprawdę to zależy od dnia, od tego, co się dzieje i od tego, co mam, na co mam, panie, panowie, nastrój. A jeżeli lubicie takie odcinki, my się widzimy co niedzielę o 20 czasu polskiego. Mówię polskiego, bo wiadomo, że akurat i to jest potwierdzone, mamy widzów i z Wielkiej Brytanii, Stanów, z Kanady. Udostępnij ten materiał na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie. Niech się niesie. A my się niesiemy, panie i panowie, do horrorów. Teraz będziemy kilka sekund poświęcimy, a właściwie kilka nawet ładnych minut poświęcimy horrorom, bo jest ich dosyć sporo. Potwory znowu zaatakują. Jesteście gotowi na reboot Ghoulies? No, panie i panowie, kto pamięta te stworaki? Kto pamięta pisać na czacie? Ja. Tylko żebym wiedział po prostu, ile osób kojarzy. W sumie on wygląda jak jakiś tandetny wojowniczy żółw ninja, ale zobaczymy. To jest akurat, panie i panowie, artykuł Moviewebu. W kinach niedługo zobaczymy m.in. odsłonę cyklu Pogromcy Duchów. Recenzja wleci na kanał już jutro. Czy kontynuację filmu Sok z Żuka. Swojego powrotu na ekrany doczeka się też kolejna seria z lat 80. Mowa o Ghoulies. Niskobudżetowych horrorach o krwiożerczych goblinach. Znowu gobliny, już mam dość po Leprykonie. Twórcy pierwszych odsłon odzyskali prawa do produkcji i zamierzają rozszerzyć uniwersum. Przypomnę, ale to może później, bo możliwe, że o tym procesie odzyskiwania praw napiszą coś w artykule. Reżyser Luca Berciovici i producent Jeffrey Levy, którzy wspólnie stworzyli pierwszych Ghoulies w 1984, ogłosili, że w końcu odzyskali prawa do serii od firmy Sony. Już w 2020 roku zapraszali internautów do podpisywania petycji z prośbą o uwolnienie licencji przez korporacje. Wysiłki się opłaciły, a teraz twórcy wraz z pomocą producenta Tio Lemastera
mają plany na kolejne filmy. Ok, widzę, że tutaj nie ma napisanego nic, więc wam opowiem. Motyw jest taki, że kilka ładnych lat temu wyszło prawo, w którym to właśnie była informacja, że jeżeli napisałeś, i tak to było rzeczywiście, napisałeś jakiś scenariusz, to miało miejsce przy okazji Piątku 13, przy okazji Predatora, Terminatora i tak dalej, to napisałeś scenariusz i dałeś prawa studiu, po bodajże 20 chyba 6 latach, czy jakoś tak, w tym momencie już nie pamiętam, ale wiem, że jakieś robiłem na ten materiał, prawa muszą do ciebie wrócić. No i to jest tak naprawdę teoretycznie przynajmniej, bo Stallone ci ciągle przecież nie może doczekać do praw do Rockiego, że w tym momencie zgłaszasz się do wytwórni, idą do sądu, cię przepisują i to powinno być bezproblematyczne. No bo rzeczywiście tak to czasami jest, ale jak widać nie wszyscy chcą iść na rękę, co wiemy przy okazji Rockiego, ale wracamy dalej do Ghouliesów. Oprócz rebootów w postaci kolejnej trylogii, sekundkę tutaj wrzucę pauzę, oprócz rebootów w postaci kolejnej trylogii, twórcy mają zamiar przenieść opowieść poza srebrny ekran. Zapowiedzieli powstanie serii książek, a także minifigurek i gadżetów dla fanów serii. Jesteście zainteresowani, panie i panowie? Mam nadzieję, że tak. Patrzcie, on tutaj wygląda jak tandetna wersja Michelangelo, wojowniczego żółwia ninja. Tylko brakuje mi tej opaski. A Ghoulies, o czym opowiada seria horrorów? Pierwszy film opowiada historię Jonathana, który wraz ze swoją dziewczyną mieszka w starym budynku. Dom odziedziczony po ojcu był miejscem odprawianych rytuałów z użyciem magii. Zwabiony przez nieczyste siły chłopak przywołuje grupę oślizgłych, żonnych krwi potworków. W obsadzie filmu znaleźli się Peter Liapis, Lisa Pelikan, Michael Des-Bers, Jack Nance, Scott Thomas i Mariszka Hargitay. W kolejnych latach powstały następne kontynuacje: 2, Ghoulies w koledżu oraz Ghoulies 4 w 1994 roku. Oczywiście to jest, no ja powiem tak samo jak przy okazji Władcy Lalek, kiedy omawiałem na potrzeby cyklu kultowe horrory, nie pamiętałem, kiedy to miałem omawiać, ale kiedy obejrzałem pierwszą część, było proszę bardzo, kojarzę. Domyślam się, że z Ghoulies jest podobnie. Rzeczywiście, że ten film pewnie bym kojarzył, bo wtedy w latach 80., 90. wszystko się oglądało na VHS-ie, co tylko wyszło. Zresztą tutaj jest kilka osób, no gdzieś tam powiedzmy niedaleko mojego rocznika, więc rzeczywiście pamiętamy czas VHS-ów i jak się szło do wypożyczalni po wideo na film. No jestem ciekaw. Popatrzcie, jak to diametralnie jest inaczej. Jeżeli na przykład biorą się za niekończącą się opowieść, nie chcę, a tutaj na przykład jestem ciekaw, no bo dobrych, nowych straszaków jak na lekarstwo, to dobrze wiecie, rzeczywiście, że tych filmów, które no by tam powiedzmy w pewien sposób się wpisywały jest słabo, a gro tych produkcji właśnie, czy to jest Ghoulies, czy Władca Lalek, one poległy przede wszystkim na tym, że te efekty specjalne były tandetne, były źle zrobione, no i scenariusz był słaby i film zrobiony za 5 zł, więc może rzeczywiście tym razem będzie lepiej jakoś. No widzę, że Dariusz Tokarczyk pisze i ja, no czyli Dariusz przynajmniej widział, więc bardzo mnie cieszy i widzicie też, że Julian omawiał na koszmarnych horrorach, więc możecie do niego skoczyć, zobaczyć co tam u Juliana względem no, tegoż filmu jest. No, super, fajnie, dobra, ciekawa sprawa. 4 filmy były, więc teraz będzie na nowo. A ciekawe w ogóle, wtedy pierwszą część zobaczę, jak 4,5 na 10. O jacie, widzę, że można też zobaczyć. A gdzie można zobaczyć? Jest dostępny na Apple TV. 4,5 na 10. No to niekoniecznie rzeczywiście jest dobra ocena. Różnie to mogło być potraktowane, ale 4,5, kiedy pierwsza część ma 4,5. Scott Thomas, to mi się wydaje, że to ten gentleman z Akademii Policyjnej, który tam grał rolę jednego z tych bakłażan. No oczywiście, że tak, zgadza się wszystko jak najbardziej. No, słabo będzie teraz, bo Puchatkowersum, niech tak będzie, powiedzmy, Puchatkowersum grubo będzie. To jest akurat artykuł Variety, panie i panowie. Zostajemy cały czas w kręgu straszaków. Puchniverse Monsters Assemble. Morderczy Puchatek i Bambi jak Kapitan Ameryka i Iron Man. Jak to brzmi? W ogóle jak to brzmi? No po prostu brzmi to koszmarnie, nomen omen. Gotowi na nowe ekranowe uniwersum oraz najbardziej ekscytujący crossover od czasu Avengers koniec gry?
Producenci niskobudżetowego horroru Puchatek, krew i miód zapowiedzieli, że w 2025 roku na ekranach zadebiutuje film Puchniverse Monsters Assemble, w którym głównymi bohaterami będą złowrogie wersje ukochanych postaci z dziecięcych bajek. Może będzie dobrze, pod warunkiem, że kolejne filmy z tego, że tak powiem, uniwersum, z tej odsłony będą cokolwiek warte. Bo jak najbardziej jestem za tym, że sam koncept podobał mi się, Puchatka, ale tam poza konceptem nie było nic. Reszta to po prostu było dno dna i tam naprawdę się nic nie zgadzało, było źle albo bardzo źle. No i rzeczywiście, jeżeli będą takie informacje, no to aż się, panie i panowie, strach bać. No ale zobaczymy, słuchajcie, co się dzieje. Prócz krwiożerczego Kubusia Puchatka w skład zabójczej drużyny wejdą także Bambi, Piotruś Pan, Dzwoneczek, Pinokio, Tygrysek, Prosiaczek, Szalony Kapelusznik oraz Śpiąca Królewna. Poniżej możecie zobaczyć plakat. Proszę bardzo, że wam pokazuję plakat, można go powiększyć, można. Puchniverse. No plakat w miarę ciekawy, nie najgorszy, muszę przyznać. Jako fani horrorów bardzo chcielibyśmy zobaczyć odsłonę Avengers, złożoną w całości ze złoczyńców, mówi producent. Znaleźliby się w niej Freddy Krueger, Jason Voorhees, złoczyńcy z Halloween. Złoczyńcy z Halloween. W Halloween masz Michaela Myersa, a nie złoczyńców z Halloween. Dobra. Krzyku i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nigdy tego nie dojdzie, możemy jednak stworzyć coś podobnego na miarę naszych skromnych możliwości. Tak narodził się pomysł na ten film. Zanim Puchniverse trafi do kin, jego bohaterowie otrzymają solowe filmy. Jeszcze w tym roku zobaczymy Bambi The Reckoning, Peter Pan's Neverland Nightmare, Pinocchio's Unstrung, a także Puchatek, krew i miód Duo. Wszystkie wymienione tytuły mają być ze sobą powiązane. No oczywiście skoro uniwersum. Pierwsza osłona filmu trafiła do kin w 2023 roku, kosztując zaledwie $100,000. Zrealizowany w półprofesjonalnych warunkach film zarobił niespodziewanie na całym świecie blisko $5 milionów. Jego fabuła prezentująca się... Fabuły nie było, krótko mówiąc. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Tu jest oczywiście zwiastun, nie będziemy tego rozkminiać. Powiem tak, cieszy mnie, że coś się dzieje takiego wielkiego, no trzeba powiedzieć, w świecie straszaków, ale czy to jest... Tą produkcją będę zainteresowany pod warunkiem, że powiedzmy 2 kolejne filmy będą w miarę sensowne. No zobaczymy. Marzy mi się Torgal, oczywiście bardzo dobrze zrobiony, pisze Bartosz. No to Bartosz, mam dla Ciebie dobrą wiadomość, bo zabrali się za Torgala. W tym momencie są już pierwsze przymiarki. Na początek ma być to serial telewizyjny. Nie ma podanego jeszcze, która platforma w VOD za to się zabiera, ale Torgal już jest w fazie preprodukcji. Ja nie wiem, o co ludzie chcą. Ja kocham taki film jak Puchatek Morderczy, kino Marka Polonii i ja się jaram, cieszę się, że film taki będą. A ja akurat nie. Ja jestem rzeczywiście osobą, która woli coś bardziej jakościowego, wiesz. Ja potrafię docenić film na przykład jak Gulis czy Władcy Lalek z budżetem 0-złotówkowym, ale tutaj po prostu były takie apetyty, tak nam rozbudzili, wiesz, na takiej zasadzie bańka była dmuchana, pompowana, że jedziemy na mundial, tak, Polska jedzie na mundial, jedziemy po złoto, po czym nie wychodzimy z grupy. To jest coś takiego właśnie, że rzeczywiście dostajemy możliwość, będzie fajnie, bo to Puchatek, bo można i tak dalej, po czym nagle się okazuje, że to jest po prostu dno dna. Ten film z Jasonem Krugerem Myersem może być dobry. No jeżeli takowy by powstał, to byłoby cudownie. W tym momencie wiem, że zarówno Jason, jak i Freddy to jest Warner Brothers. Kto ma prawa do Halloweenu? Wydaje mi się, że do Halloween prawa ma chyba Universal. Już nawet teraz sprawdzę na IMDb, słuchajcie. Dajcie mi sekundkę, zobaczę, czy jest... tu są linie czasowe. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o IMDb. Dawać. Franchise, ok. Czy jest firma podana? Nie ma firmy. A jednak było. Compass International Pictures, ok. Compass International Pictures. No to nie jest jakaś wielka wytwórnia, więc domyślam się, że pewnie gdyby się z nimi dogadano, powiedziano, słuchaj, dajemy tyle i tyle kasy, to pewnie byłoby w porządku. Może byłoby nie najgorzej, no ale zobaczymy. Na razie nic na ten temat więcej nie wiemy. Oby projekt z serialem Torgal się udał, bo jestem wielkim fanem od lat, nie chciałbym się zawieść, pisze Jurek. No ja też jak najbardziej czekam na to, mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze, wyjdzie sensownie i ciekawie. Byłoby dobrze. Za wzór
chodzi o rozmach. Powiedzieli, że to będzie rozmachem tak wielka produkcja jak Wiedźmin dla Netflixa, ale powiedzieli, że my idziemy w całkowicie innym kierunku. Będą oczywiście kostiumy, wszystko i tak dalej, ale chcemy być bardziej wierni temu, co było w komiksach. Ja też pamiętam komiksy Torgala, no bo kto z nas w latach 80. nie kupował Torgala, Tytusa, Kleksa i innych komiksów Charlotte Paweł, więc rzeczywiście mam nadzieję, że będzie coś pięknego. No nie jest tak Torgal znany, pamiętajcie, że Wiedźmin to na początku były książki, później były gry, które rzeczywiście zrobiły niesamowitą jazdę, jeżeli chodzi o reklamę i marketing, dopiero później był oczywiście serial. Co mi się tutaj, dawaj, pokaż mi tutaj. Film Krew i Miód to było coś od razu po obejrzeniu chodziło mi się wymiotować. No tak rzeczywiście to jakoś wyglądało, tak to rzeczywiście jakoś było zrobione, no ale co poradzimy, no mam nadzieję, że będzie ciekawiej, będzie zabawniej, będzie fajnie, będzie lepiej. Już teraz patrzę. Przyszły tydzień, panie i panowie, jest napakowany, teraz sekundkę pogadamy o tym, co się będzie działo. Jest napakowany jak PKS do lichenia. Jutro już pojawi się recenzja Pogromców Duchów, tych nowych. We środę oczywiście Gabinet Figur Woskowych z 53 roku, bodajże z Vincentem Price'em. W piątek albo sobota zobaczę, kiedy mi się uda obejrzeć oczywiście Godzilla kontra King Kong. Wiadomo, omawiane wszystkie, więc w cyklu potworne filmy będzie omawiany ponadprogramowo. A oprócz tego wtorek, czwartek i sobota albo niedziela będą to shorty, więc zobaczymy. Znicz pyta Marcinie, co sądzisz o nowym trailerze Alien Romulus? Widziałem, obejrzałem, zaskoczyło mnie, wiesz. Fede Alvarez powiedział, że większość tych potworasów, które oni tam wrzucili do filmu, to są rzeczy robione praktycznie, a nie cyfrowo, więc zobaczymy. Akcja tego filmu się rozgrywa pomiędzy pierwszym obcym a drugim, czyli w tym momencie Ripley jest w tym śnie kriogenicznym, śmiga na ziemię, przynajmniej teoretycznie, a oni tam się pojawiają. No zobaczymy, bo nawet dźwięki, które tam się pojawiają, są z pierwszej części, które tam były wydawane przez ten statek. Zobaczymy. Ogląda pan filmy na Degeneracie, pyta Born. Nie oglądam, nawet nie mam pojęcia, powiem ci, o czym mówisz. To myślę, że to jakaś pewnie platforma. A propos piłki, jak oceniasz nasze szanse we wtorek z Walią w Cardiff? Chciałbym powiedzieć super, naprawdę super po tym, co pokazali z Estonią, ale mamy indywidualności, oni mają zespół. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to wszystko będzie się ma mieć. Ja mam nadzieję, że będzie rzeczywiście dobrze. Słuchajcie, teraz mam dla was kilka shortów, kilka krótkich informacji na temat tego, co się będzie może działo, panie i panowie. Więc lecimy. Słuchajcie, zaczniemy od Adama Sandlera? Nie. Zaczniemy od GTA 6, panie i panowie. Produkcja GTA 6 napotyka na coraz to nowe problemy i wszystko wskazuje na to, że gra nie zostanie wydana jesienią 2025, jak planowano. Bardzo mi przykro, Wiktor, wiem, że chciałeś. Opóźnienie gry do roku 2026 wydaje się być coraz bardziej realne. Zdarza się. Zakończyły się zdjęcia do filmu Sonic 3. W tym momencie już będzie tylko montaż, efekty specjalne i lecimy z koksem. Zobaczymy, który tym razem. Możliwe, że Shadow pojawi się w tejże, panie i panowie, produkcji. Lecimy dalej. Kevin Bacon powróci do liceum, w którym 41 lat temu nakręcił Footloose. Zanim szkoła zostanie przeniesiona do innego budynku. Studenci namawiali go, a właściwie mogę wam pokazywać, aby odwiedził ich w dniu balu maturalnego, a teraz on im mówi, przyjadę, muszę przyjechać. Byłem pod wrażeniem wszystkiego, co się tam działo i tego szalonego pomysłu, aby nakłonić mnie do powrotu. Byłem zdumiony pracą, jaką wszyscy w to włożyliście, z musicalem, flashmobem i rekonstrukcjami. Nie umknęło to mojej uwadze, to naprawdę inspirujące, więc dziękuję, pojawi się. Bardzo mnie to cieszy. Nowy film Jorgosa Lanthimosa pod tytułem Kinds of Kidness pojawi się w kinach 21 czerwca. Wystąpią w nim m.in. Emma Stone, Jesse Plemons, Willem Dafoe, Margaret Qualley, Hang Cho, Joe Alvin, Mamoudou Athie, a także Hunter Schafer. Panie i panowie, Jack Black chce, żeby powstała druga część Szkoły Rocka.
w tym momencie wiadomo jest na fali, bo Kung Fu Panda i kilka innych produkcji, niedługo Minecraft mówi, więc rzeczywiście facet może wybierać. Sebastian Stan nie wystąpi jako Bucky Barnes w filmie Kapitan Ameryka Brave New World. W ogóle go nie będzie, co jest zaskakujące, biorąc pod uwagę, że razem z Sokołem wystąpili w serialu i to miało być rzeczywiście mocne i sensowne. Rozpoczęły się prace nad kolejną częścią filmu Święci z Bostonu. Pięknie. Norman Reedus oraz Sean Patrick Flannery powrócą w swoich rolach. Zobaczymy, jakie są zawiłości względem reżysera. Może tam nie być tak fajnie. Ciekawe, czy Willem Dafoe również powróci. Disney zarobił już $12 miliardów na Gwiezdnych Wojnach. Wow. Zarobek to prawie 3-krotność kwoty, za którą te uniwersum kupiono, czyli kupiono za 4 miliardy i 5 milionów dolarów. Cillian Murphy wystąpi w filmie Peaky Blinders. Zdjęcia ruszają już we wrześniu, więc wszyscy fani serii mogą jak najbardziej zacierać ręce. Rozpoczęła się praca nad aktorskim filmem o Simsach. Kto pamięta grę Simsy? Panie i panowie. Wyprodukuje ją firma producentka Margot Robbie, a wyreżyseruje Kate Herron. Więc rzeczywiście hardkorowo. Oczywiście o Jake'u Gyllenhaalu już wam mówiłem, tak samo jak o niekończącej się opowieści oraz o Popeju. Patty Jenkins, tak, to ta pani, która wyreżyserowała Wonder Woman, pracuje nad Star Wars Rogue Squadron. No i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Więcej, panie i panowie, bo Adam Sandler, możliwe, że powróci jako farciarz Gilmour. W tym momencie trwają prace. Film ma powstać dla Netflixa, więc rzeczywiście bardzo, bardzo dużo się w tym miejscu dzieje. Już patrzę na wasze pytania. Domino pisze, Torgal to znany w Europie belgijski komiks, nie ma wybicia na szeroką popkulturę niestety. No zobaczymy, może rzeczywiście skupią się głównie na Europie. Mało kto wie, ale to po prostu belgijskie wydawnictwo zatrudniło polskiego rysownika do serii i tyle. No słuchaj, zobaczymy, ja bym jak najbardziej chciał, bo to jest rzeczywiście komiks mojego dzieciństwa, co tu dużo mówić po prostu i bym chciał zobaczyć w jakąś dobrą wersję. A widziałeś info, że Velma najgorzej ocenianym serialem HBO wraz z drugim sezonem? Ciekawe po co. W ogóle drugi sezon Velmy startuje dokładnie tego samego dnia, kiedy będzie premiera filmu Knuckles, więc no zobaczymy. Tego wyniku tak wysokiego się nie spodziewałem. Z Estonią myślałem, że będzie 3-1 dla Polski. No widzisz, udało się 5-1. Na pewno pojawi się Shadow w Sonicu 3, bo ma się pojawić Maria Robotnik, podaje Wiktor. No i bardzo mnie to cieszy. Czy nagrasz recenzję serialu Shogun? Tak, będzie recenzja serialu Shogun, tylko nie nagrywać będę poszczególne odcinki, tylko po sezonie, tak naprawdę po tym jak się serial skończy, bo twórcy zapowiedzieli, że nie będzie kontynuowany. Serial się kończy w momencie, kiedy kończy się książka i to wszystko. Cześć, po raz wtóry, witam Cię, Bernaś Agata na Instagramie. Jurek pisze, ciekawe, czy przy okazji zrobili część Dużych Dzieci, bardzo fajna komedia 1-2 część, a dałoby radę jeszcze coś z tego wyciągnąć. No zobaczymy, jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wszystko funkcjonowało. Może będzie... Sandler rzeczywiście zyskał na tej współpracy z Netflixem, bo jak sobie przypomnimy do czasów tego filmu Nieoszlifowany Diament, tak, Uncut Gems, no to wszyscy mieli go albo za złego aktora, albo za bardzo złego aktora, po czym się okazało, że da się, że jest możliwość, żeby zrobić rzeczywiście dobre filmy i no zobaczymy. Jestem rzeczywiście zbudowany tym, co się dzieje z Adamem Sandlerem. Może to nie będzie kariera na miarę Antonego Hopkinsa czy a la Pacino, choć z drugiej strony to, co Al Pacino zrobił ostatnio na Oscarach, wołało o pomstę do nieba, ale zobaczymy. Dla mnie super kino akcji w starym stylu. Jak Ci podobał nowy Roadhouse? Pyta Domino. Bardzo mi się podobał. Nie jest według mnie lepszy od oryginału z Patrykiem, na pewno zdecydowanie jest lepszy od drugiej części tego Roadhouse 2 Last Call z 2006 roku, ale fajnie. Wczoraj oglądaliśmy na moim Twitchu, oglądaliśmy właśnie Roadhouse, drugą część. Fajne kino, dobre rzeczywiście, ciekawie zrobione, no i krótko mówiąc fajna zabawa, więc rzeczywiście nie najgorzej to wyglądało, panie i panowie. Oczywiście są rozdziały, dla tych, którzy oglądają od stworzenia, są rozdziały w opisie. W sumie to powinienem powiedzieć na początku dzisiejszego odcinka, ale dobrze wiecie, że to zawsze są rozdziały, więc tak to jakoś fajnie wygląda, panie i panowie. Za tydzień się nie widzimy, bo są święta oczywiście, więc nie możemy się widzieć.
też coś przygotowałem, bo stwierdziłem, że nie zostawię was tak samych, więc nie będzie mnie na żywo, ale najprawdopodobniej taka jest na razie koncepcja. To jest słuszna koncepcja, jak mawiali w jednym z filmów Stanisława Barei. Pojawią się live, odcinek na żywo z shortowy, a tego jest mnóstwo, ludzie. Uwierzcie mi, tych shortów do dzisiaj poczyniłem całe mnóstwo, więc pewnie spróbuję, proszę bardzo, zobaczyć, więc rzeczywiście ich jest całe mnóstwo i pewnie się pojawią. Na chwilę obecną jest ich 484. Może wszystkie nie puszczę, bo to byłoby rzeczywiście dużo, ale zobaczymy. Także było fajnie. Dziękuję wam bardzo. Zostawcie jeszcze raz łapę w górę. Niech ten algorytm niesie, niech rzeczywiście coraz więcej osób do nas dołącza. No wiecie, jak to jest z tymi zasięgami. Nie jestem niestety kanałem Zero ani Stanowskim, chociaż nawet jesteś starszy od Stanowskiego. Dobra, nieważne. Spójrzmy story na te spory i pomówmy o Botorm. Na żywo widzimy się za 2 tygodnie. Możliwe, że już z gościem, panie i panowie, kiedy sobie pomówimy o... Dobra, zobaczymy.